Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: рмаҵуратә напынҵақәа ҳараркит. Ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рганахьала шьоуӷатә ус хацыркуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ҭаҭарсҭанҟа иусутә визит хыркәшоуп. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа Нижни Новгородҟа рныҟәара аихшьаала ҟарҵеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ даалырхәны иаалырҟьаны имҩаԥигеит аилацәажәара. Атәыла ахада иарҳәеит ииуль 25 аҽны аҳәынҭқарратә шәарҭадара маҵзура аусзуҩцәа злахәны аҭыԥ змаз аимак атәы. Атәыла ахада азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ахара зду шьақәыргыланы аҭакԥхықәра рақәыршәаразы аусурақәа еиҿыркаарц. Урҭ рынагӡашьа ахылаԥшра идҵоуп ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Қьылба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ииуль 25 ахәылбыҽха ареспубликатә хәышәтәырҭа аҿаԥхьа иҟоу ахәшәтәырҭа азааигәара аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵура аусуцәа амаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы азакәан еилаганы, шьаҭада амыруга ҷыдақәа рхы иархәан мчыла изныҟәеит Аҟәа ақалақь аҿы инхо. Анаҩс иара аҳҭнықалақь амилициа аусбарҭа ашҟа дыргеит, аха ихы дақәиҭтәын уи аҽныҵәҟьа 9 ахьимамыз аҟнытә. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ӷәӷәала дақәыӡбеит амчратә усбарҭа аусуцәа иҟарҵаз. Данные действия, они ничем не оправданы со стороны представителей правоохранительных структур, в частности СГБ. И необходимости таких жёстких, а я бы даже сказал, жестоких действий, таких оснований. По нашим данным, там участвовало от шести до восьми сотрудников СГБ. Это не первый случай, они имели место. И общественность это знает. Руководство страны не приемлет ни по отношению к кому-либо или кто-либо мог бы себе позволить пренебрегать законом. Асабша аҽны аҭыԥ змаз аимак инамаданы, Аԥсны арратә прокуратура ареспублика ашәарҭадаратә маҵура аусуцәа рганахьала ашьауӷатә ус хацнаркит. Следствие располагает данными, что этому инциденту предшествовали другие незаконные действия этих же оперативных сотрудников в отношении родственника Астамура Герхелия. Следствие продолжается. В самое ближайшее время все лица, причастные к этому преступлению, им будут предъявлены обвинения и будет решаться вопрос об избрании меры пресечения. В отношении них проводится служебное расследование. На вызов в прокуратуру они не явились. Также следствие вынуждено констатировать, что ни сам потерпевший Астамур Герхелия, ни его родственники не контактируют на данный момент со следствием. Уажә аусҭҵааҩцәа рнапы алакуп аимак зыхҟьаз еилкааны ахара зду аус рақәыршәара. Аҟәа инхо иганахьала зинда амч зхы иазырхәаз рҿахәы анырҿырхлак анаҩсоуп уи зыхҟьаз шьақәыргыланы, изхароу аҭакԥхықәра ианақәыршәахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ҭаҭарсҭанҟа иусутә визит хыркәшоуп. Атәыла ахада Ҭаҭарсҭан иҟазаара амшынҵа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха амшеикәшара иацу аҟны. Уажәы ишәыдаагалоит амшынҵа аҟынтәи ацыԥҵәаха. Ҭаҭарсҭани Аԥсни аиҩызара рыбжьоижьҭеи акрааҵуеит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа аҽарҭбааит уҳәар алшоит. Ари Урыстәылатәи арегион аҿы ҳтәылазы уиаҟара инарҭбаауа аинформациа рымамзаргьы, ҳзызҵаауаз реиҳараҩык Аԥсны рыԥсы ршьахьеит. Дара ргәы иахәаны ирҳәон еицаҳзыфеит алҵшәақәа аазышьҭуа аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа аҩгангьы рыҿиараҿы илагаланы ишыҟало. Казани аусҭкыларазы иманшәалоу ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп, аполитикатәи ааглыхратәи центрны иҟоуп. Иҟалап ҳтәылақәа рыбжьара зыҽзырӷәӷәо аизыҟазаашьақәа ҳекономика иҵегь ашьҭыхразы алшарақәа аԥырҵар. Ииуль 23 рзы Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казани аҳаирбаӷәазаҿы итәеит Аԥсны Ахада дызҭаз аҳаирплан. Аԥсуа делегациа убасгьы иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Аԥснытәи аделегациа ирԥылеит Ҭаҭарсҭан апарламент ахантәаҩы, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр. Традициала ишаԥу еиԥш, ачаи аџьыкеи ачақчақи рнапы ианҵаны, амилаҭ маҭәа рышәҵаны асасцәа ирзыԥшын аҭыԥҳацәа. Аԥсны Жәлар Реизара азинтә политикеи аҳәынҭқарратә ргылареи ауаҩы изинқәа рзы аилакаҿы имҩаԥган инарҭбаау аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа иреиуан Аԥсны Жәлар Реизара ахыԥхьаӡаратә еилазааразы, Аԥсны Аконституциа аиҭакрақәа алагаларазы, аҭыԥантәи ахала анапхгараҭареи анапхгараҭареи рзы Аконституциатә закәан, Аԥсны ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәразы азакәан апроект, Иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩи Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩи рмаҵурақәа рахь акандидатцәа ралхразы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарақәа рпроектқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аилак алахәылацәа аӡбамҭа рыдыркылеит иааиуа асессиа аилатәараҿы актәи аԥхьараҟны ирыдыркыларц Аконституциа аиҭакрақәа алагаларазы Аконституциатә закәанқәа рпроектқәа, иара убас аҩбатәи аԥхьараҿы ирыхәаԥшырц ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәраз азакәан апроектқәа. Аилак алахәылацәа иадгылатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны Иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩыс Зураб Агәмааи аӡбаҩыс Оксана Ԥлиеи рзы Аԥсны Ахада иажәалагалақәа. Аԥсни Нижегородтәи аобласти рекономикатәи ркультуратәи усеицура иалацәажәан ииуль 22 рзы Нижни Новгород имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын уахь ааԥхьара змаз Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Имҩаԥгаз астолгьежь алҵшәақәеи аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхыз атемақәеи ртәы ажурналистцәа ирзеиҭаҳәан иахьа ахәаахәҭра-ааглыхратә палатаҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Апресс-конференциа аартуа ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит, Нижни Новгородҟа Аԥснынтәи аделегациа рцара даара акрызҵазкуа хҭысны ишиаԥхьаӡо. Убри аан иара иҳәеит, аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа астолгьежь аусура инаҷыданы, еиуеиԥшым аиԥыларақәеи аныҟәарақәеи шырзеиҿкааз. Дара ааԥхьара иҟарҵаз ала, ара, вот, иҳаҩсыз амчыбжьа ҳаҟан Алада Новгород, Аԥсны аӡыргара азыҳәаны, наплакқәа реиҳабцәа, рхаҭарнакцәа еизыганы ҳрацәажәара азыҳәаны, убыс еизкын ҳара ҳаҟазаара уахь. Ари астолгьежь аинтерес ду рызцәырнагеит Нижни Новгород ахәаахәҭра знапы алаку абизнесуаа. Астолгьежь анымҩаԥысуаз аҽны Аԥснытәи аделегациа ирԥылеит Нижегородтәи аобласт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Евгени Лиулин, ааглыхра аминистр Александр Макаров, ақыҭанхамҩа аминистр Алексеи Морозов. Аиԥылараҿы тема хадас иҟан ҩ-ганк русеицура. Аԥсны нзыруго ҳауаажәлар ртәы уаламцәажәар ҟалаӡом. Аԥсны ҳҭаарых, Аԥсны ишԥаҟалеи, Ҳаԥсны аибашьра, уи ашьҭахь иҟалақәо ахҭысқәа, иахьагьы ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа, убри зегьы ҳалацәажәон. Насгьы ҳара ҳаекономика азҵааратәқәа, уи усгьы хықәкыс аԥхьагылара ирымаз акәын. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров апресс-конференциаҿы иазгәеиҭеит ари аиԥылара шраԥхьатәиу, заа напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ирацәоуп астолгьежь аусураан излацәажәаз ахырхарҭақәа, урҭ зегьы еиҭаҳәан апресс-конференциаҿы. Даргьы интерес ирымоуп ақыҭанхамҩа аалыҵқәа раахәара, даргьы нас ԥшь-миллионк еиҳауп аобласт иқәынхо ауаажәлар, урҭ рызегьы ашәыр рфоит, ауҭраҭых рфоит, уи зегьы иҟалароуп. Иҟалароуп, аха уи азыҳәаны иҵегьгьы аилацәажәарақәа ҭахуп, анаплакқәа уантәоума, арантәоума, реиҳабцәа еибарбатәуп. Урыстәылатәи Афедерациа аҳәаахьчаратә маҵзура иамоу арбагақәа инарықәыршәаны Аԥсны иаҭаахьоу миллионки бжаки аԥсшьаҩцәа рахьтә 300 000-ҩык Нижегородтәи аобласт аҟынтә иааз роуп. Уи даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит Нижегородтәи аобласт инхо ауаа Аԥсны бзиа ишырбо. Елана Лашәриа, Акоп Кушьиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 50 шықәса лхыҵуазаарын апоетесса Саида Делԥҳа. Уи раԥхьатәи лажәеинраалақәа кьыԥхьын ажурнал «Алашараҿ». Саида лцәаҳәақәа рыла иаалырԥшуан лыгәҭыхақәа, лыкәша-мыкәша иҟоу ахҭысқәа. Диит лара 1965 шықәса ииуль 27 рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ахәбатәи абжьаратә школ даналга, дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. 1985 шықәсазы диасуеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Аус луан ашкол аҿы, редакторс даман Гәдоуҭа иҭыҵуаз агазеҭ «Аублаа». Далахәын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Дҭахеит 1992 шықәса ноиабр 30 рзы. Данҭаха ашьҭахь иланашьоуп Леон иорден. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Саида Делԥҳа лиубилеи иазкны еиҿкаау адырраҭара. Ҳахәаша ииуль 31 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәуеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәызҿлымҳау азҵаарақәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо иаҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь алагамҭазы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәи мраҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳараки рҽеиҭныԥсахрала. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, ажәакала, маҷк аԥҭақәа хыларгьы ақәа леиӡом амчыбжь анҵәамҭанӡа. Асабшеи амҽышеи ақәа леир алшоит, аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр. Уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа аур алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леир алшоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 31 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 31 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Абна ԥшада абжьы агозар, иаарласны ақәа леиуеит рҳәоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.